misa mita don play go o man okay ke mita bise man mit ma bise bon se bo tra do mita Hey conta, saque de 10 minutos de inspiración. El siguiente programa aquí está bestial con Big D. Prometo que tú recibes mi quepa bo share el video aquí, ando botín con hit y subscribe button, paso. Por si mangas este video nuevo de interés y aquí, también si te gusta aquí también, like it, share it. Yes. Tengo un face open eyes de palo que se trajo ne. Face. Sí, antes aquí tengo oasis, no son muy para bocaba de la, ¿ta? Bueno. Entonces oasis aquí no estoy corta para fit preciso de setting aquí. También un device para cuevo fingerprint. También. Ok, entonces aquí coque de mes flor bibu está mantener fresco, ¿no? Que me presenta muy. Entonces corté la mitad, pues son cinco saca un pisco está. Capi me escapa. Fede, sí, va poco a poco, man, sí. Ya, va a poco. Voy a regalar nada, voy regalar flor, ¿no? ¿De cómo pegas, no? Cole da sí. Cheers. Amigo, yo como soy mental gol, go. Problema da con da come unha, ó, né? Eu de unha. Ya, awesome the beat, para evitar que e pisa que ora vou vai mover vai um caminho da bola tu cai. Nós também capalo dentro, tipo com tape transparente, vou puxar para palo com um dor de fum. Okay. Para aguanta, vamos a un carabana o dos carabana. That didn't work. Press un tiki, caminda y con enche también. Pues hoy lo saco aquí, nan, aquí rato, pues no te voy a traer flor ni nada de eso. Sí, ya aquí es para botimo ni un print. Right, next thing, nuestro work after nuestro bow siempre pone moss. ¿Cuánto hay para quedar fuego? ¿Cuánto hay para A mí para total 10 años fuego, me imagino. A mí para mierda por mí, 4 años, y me vivo 6 años a un año. ¿Siempre vos para chontar en radio? Sí, mamá entra en radio, que me. Ya. Yo voy a estar naturally, tengo que chiquir. Nos conocemos con el nickname Big D. ¿Cómo se llama comenzar? Se comecei agora, mas eu vou buscar um nome de DJ pra mim mesmo. Eu sou, mas comecei a ver na rádio, bro, é DJ David, então tá certo, ficou. Ele não tá clique. Ele não tá zona, vai. Isso mesmo, me diz, não, Big D, um mineiro escolher, mas me Big D, um bem na América. Mas eu me diz, ei, sei se por vir um coço, você como? Não tem um Big D na cachorro. Ela é, né, banha, né, com... Adorei, mas em quento, vai, ela... It worked, like, mas vai por badalha com aí. La zona. Como se pisa Big D in the house, de coi a bira entero, de coi a bira kek. En la tapa se va a mi de calle, pisa Big D in the house, pisa mene bon, bon. En 2010 hora va a llegar, mes hora va a drenta radio? Si, que va a matar la radio, en que fui 2002, nahi, ma. Como se tra un show cava, por eso va a estudiar back a Holanda. Ahora va a Holanda, de coi a muri, Big D a muri. Big D tapa on cava, fui 2002. Però nel 2004 vivo in Olanda, cioè non è che un muri full che abbiamo portato qui, non è che un corso back, non sa mai che è un big deal. Funny. Ecco qua. Vuoi gradire? Cosa? Con il nome? Per lo Spider-Man. Oh, vivo, non sa se vede un training come da ori. Doodle, Dulu. E se sta Pompon. Pompon. Ma mira, ha beaucoup... Maudi, como el promena de radio. Ya estoy interesado en Maudi, mi. So on deck, Maudi. Todo así, ni. So ahora aquí. Sí, no, él queda. Pero mi amigo show back. O sea, esta tiene una recaída ahí, de la mi. Pero logro convencer, mi ya come, dopo no sé si programa un trabajo. Exactly, exactly. No te digo que ya vamos a convencer a votar, cubo. Cubo, app aquí, da. Pero aquí el programa de Morning Jam, ¿cuánto años en el drive? Oh, que no sé, 9 años. Wow, 9 años, casi 9 años fijo.
Sí, me fijo de radio, ¿no? Y esta es un programa que está indiscutible. ¿No? Sí, bueno, a mí sí. Sí, sí. Según también. Sí. No, no, se trata duro, riba, chica, que me guarda tormenta, mesmo hora, no sé si te. Tanto va, que eso. ¿Qué hora va tu drum? Al lado. ¿Qué tal lado, Pablo? Lato, para mí. Gesù non Gesù sono in normale. Chi chi entra l'antavo? Normalmente. A ora che mi aiuta a andare. Vuoi che sei mi metta l'altro di mese? Papodune comida proprio. Sì, yes. L'antami compra l'antami, mi per come, sai? Opa, papà, là. Quando dormi mas, tanto pisa ormai. E te dormi molto con vos nao, per te si mi scappa. Si mi scappa. Però te sali fai su camera, così capo. Sali fai camera, brutto, tal porta apri. Ah sì. A war. Se non ho da aiuto. Vai che llega a trabalhar? Ovvio. Perché entra a start il programma? Maurizio a start il programma. Maurizio è son con te. Big shout out a Maurizio. Ah, awesome, Maurizio awesome. Maurizio è sorry, ma tu hai on fit. Maurizio, hi. Maurizio è sunshine. Ma sono bravac. Mi trovo da bene, ma nel perché mi trovo da llega a pareo con me. Però, spiego un rato, e mi dico, hobby speed, fit trampano. Mi llega, arriva speed, sì, qui. Maurizio deve pensare, da fita. Ah, stop. Ai, da vita, non da bolle! No, in maniera sustainable, papà di cinesi. Bah, spiturato, chieto, ora mi sta bene malato, no? Non lo so, perché. È messa in questa maniera, papà. E dico, visto, dico, no, sì, no, potete cansarmi. Ma tu, e gusto, sai, c'è l'unmente, e gusto tocco su gospel, là. Secondo, che mi dà un suo spazio, e ori, e non mai, ora, nei. E mi dà, potete bere un po' di buco, e pisi. Potete, eh? Potete arrivare a details. Yeah, come ti ando in radio anche a botta handle e dettagli di chi cosa tocca. Sì, vorrei sì. Come musica. Obi importante. Lille sono importante. Obi ma sempre dato niente che. Sombra. Sì, ma sombra, ma mi sta turbiaco, bo. Un anno di auto largo. Una cosa. Cosa è commuta 20 minuti, massimo 8. E di stanza è un cortico. Un altro cortico. Se sei una cruda bella, poi ti vai a Barbara, non sta a stare già. Giusto. Barbara, di stanza cortico. On average, 10 minuti, 5 minuti di auto. Che è radio che ascoltavo, ti è chance di buttare in chompa. E il momento ci chiedi, so. Che quindi, ora pone per radio in an. Radio che, se non, non ti è cosco, ma gusta, ti dry. Bota aqui dele. Quando botar seco assim. Cinco bozar. Bota com. Ai. Tap, tap, tap. Tô indo na rádio, não escuta. Que não é nenhum nessa. Future de rádio. Porque a bota mira. Vai, future de rádio. Eu uso outra bright, mas não é nada com show. Gosto de escutar rádio. Para aí, tu não é informação. Só a rádio também é. Só a DJ também é o brother. O best friend. E vai pensar que agora. Agora. Social media, bini, com rádio por a. Com rádio por a baia atrás? Não, eu. Ma mi rego come un'opportunità per noi di engage con noi, la nostra razza ma seca. Che mia mamma sa, è ora che mi sacco Alex e mamma, mi dimmi un cantico, mi sacco Alex on come tu ora. Mi sa pure un cara e fanatico. Claro. Secondo, tanto gusto a me che me. E non gusto a me, go hey, non mi lavoro, ma behind the scenes. Mi vado passando di un radio. Ma gusta e episcopo, credi? Non sa cava, non senti che talento. Le famiglie, Ok, yeah. Luego de Pasco, mi tienes nanco e cinta nel jeep collogante, poi puso un pari palito. Chum, per atrás. Adesso è che dobbiamo in tiki dembo flor. Da, poi pone 2, 3, 6, lo che vuoi. E David, mi ta apprezzato, babini, awe. E da anche per l'invitazione. E, Non gusta di cocchi, normalmente non viene niente, bim. Cosa con? Awe, ta, bota. Sono contento con mai. Invitato di onore. Anche per opportunità. E a me desejava outra coisa bom com o projeto, não, com rádio, com o trabalho. Então, eu com a minha outra coisa, eu vou ter a monta. Sim. Vai sim. Vou ter cara oficial ou de Volkswagen. Sim. E acaba 3 anos, nós vamos ler em contrato. Nossa, obrigado. Estou contente no mês. Nós estamos com o upgrade com o Nang, que me disse que está um era novo, não é ter a monta. Sabe que tem mais minhoco e branco? Está mais grande que o Tiguan, sim. Está mais grande, mais espacioso. Essa família de mais cresce. Claro, ouve bom. Deve ter um trago. Atende. Tem um bag de massa na camisa. Atende. Certo.
porta, porta roga, DBD, DBD chromosome. Hey, Cosmo, cheers. That's right. Cheers. Ciao. Ciao.